да білесім, мына айтам мен өпекесте датлы инсан еді. О, им кеманы чалайды, им рисамы. Пекекші, ресімлер япайды, пекекші ресімлер япайды. О, Санкт-Петербургқа барып, анда ресамлар академиясына кіргені. Екі ел анда чалышты, оқыды. Ама имкан жоқ еді. Опек қари еді. Ақшысы жоқ еді анда яшамаға. Он үшін қайтып келді екен еді храмға. Оны ең белгі жырларындан бірі бұл ербекте тұр арқадаш жүрігі. Чүнкі бұл жыр яңғырап, бұтын қырым татар аскерлері, қырым аскерлері епсі жәнке кетеді. Тұр арқадаш там ағарды, кетме керек тәлемге. Әпіміздің бойын көрчіміз, Арбишны білмеген.